السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته وأتباعه الكرام وأمته جميعا الذين تمسكوا بشريعة الإسلام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا ورزقا طيبا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع ومن هؤلاء الأربع. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. آمين. Hadirin hadirat jamaah maghrib rahimana wa rahimakumullah. Insyaallah, ri lalenna iye wennie melo si isumpu bacata. Naiya sipato irampengki ri lalenna pengajiatta iyae, nasaba engkani ri cappa'na pattaungnge 1447 Hijriah. Sebentar lagi tahun berganti, tahun yang lama kita lepas dan tahun baru kita sambut kedatangannya. Seperti apa persiapan kita selaku kaum muslimin jelang lepas sambut tahun baru Islam? Iyanae melo irampe-rampeki cedde sesselekku, ipappammula romai parengngerangta, nasaba iyae bicarae tungke tomua iyala assipapparengngerangeng ri pallawangetta. Hadirin hadirat, ya, kami mengajak kita untuk kembali melihat informasi sejarah tentang apa sesungguhnya yang terjadi, kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah dari Makkah ke Madinah dan seperti apa perjalanannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat, lebbi rioloi perlu ipaham makkedae, iyatu pattaungetta idi sellengnge sisalai tu Nasaranie. Iya idi sellengnge ipammulai bilatta ri allekkeddapurenna Nabitta. Ya, jadi perhitungan kalender Islam itu dimulai dari hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Makkah ke Yasrib. Yasrib namanya dulu. Kalau orang-orang Nasrani memulai perhitungan kalendernya dari lahirnya Nabi Isa alaihissalam. Kutosiro napammula bilanna ajajingenna Nabi Isa alaihissalam. Narekko iya taungnge 2026 miladiah, bettuanna siku'niro ittana jajinna Nabi Musa, tallena Nabi Musa ri lebo'na iye tanae, nalurung ipallinrung ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, kita meyakini Nabi Isa itu tidak mati. Beliau pindah ke alam yang lain, ya, setelah melewati peristiwa yang spektakuler. Ini perbedaan keyakinan kita dengan umatnya. Jadi, makessing narekko idi kengnge sellengnge, aja tapabbiasa kita makkeda Masehi. Apa iyatu tuli malempui teppu, 2026 Masehi. Ya, Masehi itu nama suatu agama yang mengklaim dirinya pengikut Nabi Isa alaihissalam. Ya. Jadi yang benar dan yang tepat, ya, kita menyebutnya miladiyah. Miladiyah. Miladiyah artinya kelahiran. Nah, situru tu makkedaki hijriyah. Hijriyah artinya hijrah, allekke dapureng. Ya. Ritellai pattaungetta idi selleng hijriyah, nasaba koro denre allekke dapurenna Nabitta ipammula bilatta. Ya tosi yahe itellai miladiyah yang artinya kelahiran, nasaba ajijingenna Nabi Isa alaihissalam nonroi pammula bilanna. Nah, jadi kena eloki matteppu kalender ya makessing pau 1447 Hijriah bertepatan dengan 2026 Miladiyah. Ya, terutama ini pengurus masjid ku Jumai, ya. Tadi matteppu itu kalender, nah, laporan pertanggungjawaban keuangan masjid. Ya, enaro makessing teppu Miladiyah. Aja tempat biasa ni tak teppui Masehi. Hadirin hadirat. Kemudian saya sellekku, magiro idi sellengnge, na de nakki ajajingenna Nabitta ipammula bilatta. Makihe. Pertama, untuk membedakan. Aja to pada-pada, ya, sualie. Karena yahe sualihe, ya, mengaku umat kepada nabinya, namun dalam perjalanan menyalahi ajaran nabinya. Ya. Makkuro pahatta idi sellengnge. Ya. Ya, idi mappammula, ya. Yakkatenninna agamana Nabitta, de nengka ipasisalai pattujunna Nabitta sibawa bateta, sangadi idi tasala. Agi-agi napalettureki Nabitta, ya toro. Iyanaro denre ibaca ri lalenna sempajatta rakaat kedua. Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma naha anhu ankum fantahu. Wa ma nahakum anhu fantahu. Agi-agi mbo natiwirekko Nabi Muhammad alai. Agi-agi nappesangkan Nabi Muhammad, niniriwi. Kuni idi. Kuni idi. Sangadi tassalaki na de tappakku. Saya selekku. Iyanahe to panritata napasisalai. Makkeda aja napada-pada bateta pammula bilatta. Terus yang kedua, iyaro wettunna jaji Nabitta, ya, de topa gaga manessa makkeda, ya, apa sesuatu untuk Islam? Belum. Karena Rasul itu lahir, sisala itu Nabi Isa alaihissalam. Yaitu Nabi Isa, beccu mupi mangaku ni Nabi. Ya, beccu mupi, macella-cella mupi Nabi Isa tu mangaku ni Nabi. Ya, itu informasi di dalam surah Maryam. Ya. Wa ja'alani nabiyya. Beccu mupiro, nateppuni ero. Makkeda wa ja'alani nabiyya, napancajika puakku nabi. De'pa nasitinaja mabbicara, silalona ijajiang, natappa mette'na. Makkeda napancajika puakku nabi. Jaji beccu mupi mangakuni nabi. Iyapa nabitta de'gaga nateppu makkeda nabiwi. Iya tongeng meni nateppu alena nabitta nabi, turung mani korangnge. 40 tommeni taung umuru'na. Belana. Nah, de'na nawedding tennateppu alena. Yolona ero de'. Terus magi pale na de' nakko ripabbate, iyare'ga pammula bilatta idi sellengnge, wettunna turu korangnge, na nabini nabitta kuro. Makkeda sia tu panritae jolo. Ya, engka mupa lebih makessing tu. Ini ulama dari kalangan sahabat pada masa pemerintahan Umar bin Khattab. Ini, apa taisseng sai sellekku. Iyahe pattaungengnge De'pa tu gaga wettunna romi Nabitta. Wettunna Abu Bakar As-Siddiq, alena meni Pangulutta Umar bin Khattab napatettong iyae. Ya, dulu itu bulan-bulan Hijriah sudah ada. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Akhirah, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Engkani ero. Nisseni tau ero. Napakeni tau ero. Tapi tau siagani ya taungnge, de'pa gaga. Nah, jadi iyanatu riolo romai, ku engka pakkutana, tau siaga ro najaji Nabitta, iyaro mai riolo makkeda tau tahun gajah. Rasulullah itu dilahirkan pada tahun gajah. Kenapa? Angkanya tahun itu belum ada. Apa de', pusa mupi tau kegi ipammula bilatta, de'pa gaga manessa. Jadi namanya tahun itu diambil dari peristiwa yang sangat berbekas pada tahun itu, itulah yang menjadi nama tahun itu. Hadirin. Makkiro saba'na ro, sesselekku. Na wettunna jaji Nabitta, de'pa pammula bilangnge, turu' si Korangnge de' topa. Aga saba'? 13 taung Nabitta ki Mekkah, natampai pabbanuae ki Mekkah untuk tama selleng, na kurang lebbimi 100 taung tama. Na 13 taung. Jaji narekko irata-ratai ro, de' ro nagenne' seddi tau siuleng. Di? De' nagenne' seddi tau siuleng, siuleng nakkaluttureng Nabitta. Mera-era tau tama selleng, na de' nagenne' seddi ri lalenna siuleng. Apa 13 taung, masuk tahun ke-14, na kurang lebih 100 mi taung tama selleng. Jadi, onro-kunrunna. Jadi, kuniro Nabitta mappikir-pikir makkeda, "Ai, kutoni makkumi modele'na tau ki Mekkah e, ira-era tama selleng, ipeddarai deceng, asalamakenna lino ahera, natoli masala-salami ha pahanna, tolimi ha nalellung, yakkeppa elo'mi ha nauno, ai, de' nacocok toli kumi monro iya. Misai cappu sunge'e na de' narisseng makkeda aga matu isalai." Jadi napikir-pikiriki Nabitta parellui isalai yolo Mekkah. Ya, massu'ki yolo, nainappa lisu paimeng. Kunihe engka hikmah sai sellekku, wedding, ada hikmah yang terselip di sini. Pada umumnya orang yang hebat itu yang pernah keluar dulu baru masuk kembali. Jadi narekko toli kummi kampotta monro de' nengka tessusu sajong panu ai de' tole maloppo tu. Makkutoni itu. Paimeng, yang kedua, kutoli monroki kampotta, makanya pammulaki seddi malolo, narapiki maubeng, makkumuki, makkumuki, ai. Parelluki kapang jakkero dalle'ta engkaki saleweng panua. Nakkumi kampotta sappai. Di? Nah, jekke ngammero dalle'ta engke nataro koro mai Puang Allah Taala saleweng panua. Natoli kumi kampotta maddupesu, ai, de' tu neruntu. Nah, jadi perlu kita pikir-pikir. Makkoro. Nah, itu hikmah itu. Nah, iyamiro bawang, narekko isalai kampotta tammassu ri saliweng panua, aja laloki nengka takkalupa. Apa mega to biasa makkoro. Nasalaini kamponna. Messu'ni ro monro saliweng panua. La malopponi, nallupai kamponna. De' sisenna nengka nalisu celle-celle. Musumbangenna de' to gaga ro mai. Monro masiji'na tetepu. Kumuni ro mai, pekke, kutoni ro mai maccappa. Ya, toli karebanna meni engkalinga. De' gaga teppasenna tessellenna lettu, apalagi sumbanganna. Aja tosiki nengka makkoro. Nah, iya Nabitta de' nakkoro, taitai matu Nabitta de'. Nasalai kamponna, tapi apa yang terjadi setelah itu? Iyana parellu iceppu hikmahna ya. Hadirin, hadirat. Jadi napikir-pikiriki Nabitta makkedai parelluki ya. De' nacocok toli kumi monroi. 13 taunna makkumi modele'na iya. Nah, jadi iyanatu Nabitta rombongan hijrah pertama itu nacoba-coba Nabitta saba eolo nakiring. Itulah berangkat ke Habasyah, Ethiopia sekarang. Dua kali rombongan di sana. Ya, setengah berhasil. Ya, bisa dikata setengah berhasil. Ya, malampe to ceritanya ro. Sampai Raja An-Najasyi, ya, Ashama, asenna ro An-Najasyi, masuk Islam. Ya, datunna Habasyah, datunna Ethiopia. Rajanya Ethiopia itu masuk Islam itu secara sembunyi-sembunyi. De' naissengi. Pembesar kerajaan tidak tahu, bahkan keluarganya sendiri tidak tahu kalau beliau masuk Islam. Beliau sembunyikan keislamannya. Ya, gangkanna wettunna mate An-Najasyi, tappa makkeda Nabitta, "Sallu ala sahibikum wa kabbiru alaihi arba'an." Sempajangi mbo sahabatmu, nennia takabberekko akkeppa. Bettuanna ini, inilah dalil yang dijadikan oleh ulama, ya, dalil untuk salat gaib. Ya, An-Najasyi ku Ethiopia, Nabitta ki Mekah. De' nengka nasiruntu. Pasemmi silele, sellemmi silele. Degana belana ro pallawangenna, sisenna mate, makkeda Nabitta sempajangi. Hadirin hadirat. Berikutnya, gelombang kedua, Rasulullah itu alena na Nabitta berangkat ke Taif. Kunitu Taif. Nabitta lao mallekke dapureng. Ini yang kedua ini. Ditemani oleh budaknya sekaligus anak angkatnya yang bernama, ini usaha Zaid bin Harithah. Ya. Iyaro newa siba Nabitta lao kaki Taif. Ya. Apa yang terjadi? Gagal total. Gagal total. Jadi, iyatu pai ku lokkaki sompe, de' to tu namakkeda laona tauwe madecenna muna, de', biasa to tu. Lawi ai de'pa. Aja' mata pettu rennu, lecce kampong siki. Ya. Makkero Nabitta, loi Taif ai, laing nakkattai, laing naduppai. Nah. Malampe to bicaranya ro. Ya, yang pernah berangkat umrah dengan kita, biasa kita rampengeng di atas bus kalau kita berangkat ke Taif. Aja' na kapang rampeng ke ini, Pak, cappu uttu narekko purai paleko bicara. Ya, malampe ranna-rannanya. Aga nalolong Nabitta koromai. Pekkui batena pabbanuae, duppaiwi Nabitta, gangkanna Rasulullah kembali dengan penuh kekecewaan. Namun Rasulullah sebagai seorang rasul tidak pernah putus asa, pantang putus asa di dalam mendakwahkan agama Allah. De' nengka napettu rennu Nabitta, mu maga pai'na, mu maga pai'na, yahe urusanna agamae, tette'i matoro pattujunna. Makkeda, iyaro bacana, nah, iyaro bacana ki Taif, wettunna no malaika'e. Rampengki cedde di. Makkeda ero kasi Nabitta wettunna lettu ro, tappa duppaini batu. Ya. Ku pabbanuae ki Taif, tokonya Taif, tiga orang bersaudara ini yang menurut riwayat masih ada hubungan keluarganya dengan Rasulullah. Iyanaro namatoro pattujunna Nabitta makkeda, ku Taif, tania mato laing elo-elokkai, sajitta muto, maga muna ku de' nabali-balikki. Nah, ternyata lettu iye wamiha. Apa kai Abu Jahil e, lebbi riolo pa lettu ada, makkeda engka tu matu passehere elo pole ritella Muhammad, aja lalo mutarimai, ku mutarimai tu masolakko. Iyana idi e, solangki ki Mekka. Ya, napasisala-salaki naseng. Engka to sidabiningeng tama selleng, engka to de' nattama massarang. Engka sireppe bola tama selleng, engka to de' nattama ae sipikku-pikku. Ya, nasolangi naseng assiolong-polotta, aja lalo mutarimai. Namutarimai masolang tokko. Wah, sisenna lettu Nabitta. Oh, de'na, iduppaini batu. Ipaturungini batu. Ya, gangkanna ro Nabitta lisu kasi tapposo-poso. Maddara colo'ni uttu'na. Beliau jatuh tersungkur menangis. Makkedawi, pekkui kasi naulle mita deceng tau makkue. Adecengenna lino ahera itiwirengngi namakkumi batena. La turung malaikae. Pangonroanna ero bulu'e ku Taif. Lokka peddari Nabitta makkeda, "E Muhammad, naiya napatugas Puang Allah Ta'ala monroangngi bulu'e ki Taif e." Magai? Narekko musitujui, loakka iya bulu'e, nainappa upalengeng, utenre maneng ro manra. Naseddingi, naisseng geri'e. Ya, wahai Muhammad, andai kata engkau setuju, aku angkat gunung ini, lalu kuhamparkan di tengah-tengah perkampungan mereka, biar mereka itu semua tenggelam ditelan oleh bumi. Bagaimana Muhammad? Eh Muhammad, magai? Makkeda Nabitta, tania tumbo e tuakkattai. Benneng idi ro, magani makkero. Hah? Benneng idi peddare makkero, makkedani aga? Hah? Nah, jajini iya tu, cocok iya tu. Tanranna ro idi de' nacocok mancaji nabi di. Benneng idi to garessi mancaji nabi, de' gaga. Sabu manengngi tau itaro. Iyanatu saba'na tania idi napile Puang Allah Ta'ala mancaji nabi. Ini na cocok ya. Kuto garessi mancaji nabi ya. Sabu maneng tau nataro. Nabitta de' gaga peddi atinna mucedde, de' gaga. Namakkuniro kasi. Ya Allah. Nello doangemmi ha. Makkeda, "Nahnu narju min aslabi man yatawalla." Iya tumbo iya wakkattaiye, narekko iyaro manre de' namainge, tennapodo matu ana'na pa. Iyarega appona pa. Iyaro iya wakkattai. Narekko muakkarengngi bulu nainappa mupatenreki mate maneng, igani tajeng mainge, namate maneng hatue. Ya Allah, itani ke, itani ke Nabitta di. Batena ro Nabitta mapparimeng. Hadirin hadirat. Jadi itani. Jadi Rasulullah itu kembali gagal total. Jadi yang namanya perjuangan itu tidak langsung sukses. Tidak langsung sukses. Itani Nabitta. Kalau kita melihat kurang apa dengan Rasulullah? Kurang apa? Nero kasi Nabitta, de'na lo mabbisnis. De'na bisnis agamae. Tania lino nasappa, tania jabatan, tania akkarungeng, tania waramparang. Nah, ini amanah dari Yang Maha Kuasa. Wakkutanaki siaga ro gajinna Nabitta, de'ga bicara itu. Adakah fasilitas dinasnya Rasulullah? Engka garo tunjanganna Nabitta, ada tukinnya. Ada mobil dinasnya. De' gaga, de' gaga. Iya maneng tasappai de' maneng gaga itu. Iya maneng nappunnai pejabat ya, de' maneng gaga bicara tu ke Nabitta. De' gaga. Ya Allah. Sementara perjuangannya sesekali nyawa jadi taruhannya. Sunge'na nassulungeng ri agamana Puang Allah Ta'ala. Inilah Rasulullah. Belata, belata, belata. Pole ki alena Nabitta. Iya pejabatta makkukkue manyameng hanya. Hadirin hadirat. Nah, ri wettunna Nabitta, ya, nasalai Taif, millau doangngi, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ero, millau doangessi, makkeda, "E Puang, orengngi ro kasi mennang appatiroangeng, iyaro nakkuro nasaba aderenna napahakka." Makkeda iyae, tiwi barakka, tiwi pammase, asalamakeng lino ahera. Iyaro de' napahangi, na de' napalaloka mabbicara. Teppa batui natonai, natoana mabbatu, jadi pekku carana naisseng. Na de' napalaloki mabbicara. Jadi, iyaro Nabitta ro nello doangi nappa medde, nasaletai paddoangenna nataro. Magi nengka tau tu. Subhanallah. Hadirin hadirat, wettunna ro Nabitta ki Mekkah. Narapini wettunna. Poleni parentana Puang Allah Ta'ala, persis. Itu tanggal, dalam riwayat itu tanggal 27 Safar, hari Kamis. Rapai tau ki Mekkah. Rapai tau ki Mekkah. Makkeda makkukkuangnge, dakwahnya Muhammad itu semakin gencar. Kalau ini dibiarkan, semakin susah nanti untuk dikendalikan. Ya, aga napale pattuju, semua pimpinan kabilah itu dikumpulkan dalam satu tempat musyawarah bagaimana caranya mengatasi. Nah, engka nakkuro seddi kallolo, ada seorang pemuda yang gagah menyampaikan gagasan dengan suara yang lantang, tegas, sekaligus keras, menyampaikan begini, "Tidak ada cara yang paling tepat untuk menghentikan dakwahnya Muhammad kecuali harus ditangkap, dibunuh." Tikke bawani naseng, namunoi. Purani tu. Narekko mappessangi tu, de'pa napura. Iyaro napalettu, weh, giling maneng tau e. Makkeda, iga tau e? Nanappanne rita tappana e. Namatedde makko batena mabbicara. Ya, tappa ero naporo. Makkeda, tikke bawani, nainappa muno. Purani tu. Apa ku mappessangi tu, oh, de'pa naulle pura ngalai. Nala tongeng to akkaleng. Nah, ternyata diusut, diusutlah pemuda yang gagah, yang suaranya lantang, bicaranya tegas, bukan manusia biasa. Dia adalah iblis yang menjelma dalam bentuk manusia. Nah, iblis pale ero napattappai alena tolino, kallolo, campengnga, maloppo saddanna, masenri batena mabbicara. Jadi, kuruntuki makkoro tutuki di. Runtuang maki baju sangadi makkoro tutuki. Nah, hadirin hadirat. Nah, ya, iyanaro gangkanna ero rapat ini memutuskan engka siare-are aro pemuda yang terpilih dari setiap kabilah ditugaskan untuk mengawasi Rasulullah pada malam itu. Essona Kammisi tanggal 27, mabbennini Nabitta. Jadi malam tanggal 28, 28, wenni Juma'ni. Ki bolana Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Ijagaini Nabitta. Ijagaini bolana. Ya. Ipodangi makkeda, "Uppanna-uppanna matu engka enno Muhammad tappa tikkenni. Aja' namutanai." Ya, jadi monro maneng. La iyaro kallolo ero isuro ronda, magi issenna namatinro maneng. Tappa nateppe cakkaruddu. Wah, cakkaruddu maneng. De' muna gaga seddi ero paseddi, matinro maneng iya. Iyanaro matinrona ro, cocok-cocok ni Nabitta no. Napodanni Pangulutta Ali bin Abi Thalib makkeda, "Lecce'ko kilurekku, selleka matinro, iya elo'ka makkedde, takkale matinro pajagai." Kai Nabitta ro, no Nabitta naguguri manengi kessi. Engka nabaca koro, de' nerisseng makkeda aga. Engka pasikenna-kennai, wallahu a'lam. Iyaro gare' nabaca Nabitta, "Waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Iyaro gare' nabaca Nabitta. Nah, gangkanna engka to biasa pake salai. Ko sipingi tauwe na de'gaga STNK-na nabaca ero. Tau salah. De'gaga STNK-ta, de'gaga SIM-ta, tau salah ki, tapi bicarana. Iyaro Nabitta. Hadirin, selleku. Naguguri, naguguri kessi'e. Pede memme tinrona. Sisenna labe Nabitta, nappai pasedding. Wettunna pasedding naitai engka maneng kessi ku matanna. Ai, pada macai. Makkeda iko kapang, makkeda apa nengka iya? Iko tu, ai, siko-iko ni koro. Ai, makkeda, narekko de' gaga ripallawetta, jekkeng amaro la Muhammad, mamporiki kessi'na de'. Lo mita gare, sisenna wanita, de', cile-cile. Engka memang tinro. De' nasala lurenna. Jaji, apa, iyaro parenta aja sana mutikkengi, no'pi. Jaji ku de' nano, aja yo mutikkengi, no'pi. Itu engka. Lah, ternyata ero matinroe, tanyana Nabi, alena Pangulutta Ali bin Abi Thalib. Nabitta, oh, labe'ni. Lokkaki bolana Pangulutta Abu Bakar Siddiq. Napodani makkeda, "Eh, Abu Bakar, narapini wettunna. Isalaini iyaro Mekah." Iyanaro sesellekku nasirenreng Nabitta Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq, nasalaiwi bolana, nasalaiwi Mekah, nallokku tu Jabal Saur. Orang Indonesia sebut Jabal Sur, Jabal Saur. Itu Jabal Saur itu berada di sebelah selatan. Sementara Rasulullah mau berangkat ke Madinah. Madinah itu di sebelah utara. Jadi, pekkutosi laona iyae. Nah, inilah politik, inilah siasat. Jadi, Nabitta tu hebat tu politik Nabitta tu. Beliau juga ahli strategi perang. Jadi, pakai, iya tu baja ku pada massappai tauwe, bate pakkalla itu naita. Jadi, aja mujokka, aja mujokka limanorang. Nah, nalellukko tu, naruntukko tu, narekko elokko limanorang, aja mutappa jokka limanorang, naruntukko tu, jokka limaniakko. Jokka limaniani Nabitta. Padahal pattujunna elo limanorang. Ya, sisenna pappa baja risappa, massappa maneng tau, makkeda, apa kessi, itako bate pakkalla. Ya, kegero bate pakkalla, kega bate pakkalla baru mangolo kegai. Naita, naita. Makkeda, "Oh, mangolo maniang, engkaki maniang. Aja musappa limanorang, engkaki maniang." Betul, Nabitta engka tongengki maniang. Tapi engka to riwayat uruntu, makkeda ero gare Nabitta wettunna jokka limaniang soro bokoi. Gangkanna irita si bate pakkalla, namo makkeda limanorangngi. Gangkanna pusa iyaro, pusa iyaro. Passappai makkeda, narekko mangoloi ku ajena, he, berarti pole saliweng ittama. Na iya tolo e sappa e, tania tau tama, tau massu, pusai. De'na, itu rumusnya itu, de'na naulle pasilolongi. Makkeda kegani lo lapong tau iyae. Kurita bate pakkalla, na tau tama he. Na iya tolo e sappa e tau massu, kegani e, ai pusani. Engkani Nabitta ero sibawa Pangulutta Abu Bakar Siddiq menre ku riase Jabal Saur. Sai sellekku, haji pertama setelah Covid tahun 2022, saya sempat naik ke atas itu antar jamaah. Nappaka ciceng menre ku riase ro. De'pa nengka wakkuli onro tanrena. Ya, apa ya tu Jabal Nur, malewa-lewa ni menre ku riase. Ya, Jabal Saur e, liwe tonga tanrena. Kuni ro yase ro Jabal Saur ro, Jabal Saur, narekko tamaki koro, selluki olo, nappa menre makkue. Makkuro, ketika kita masuk di mulut gua itu, curuki olo cedde makkue, nappa kuccuruki ro tappa batu leppo, nappa siki menre makkue. Kuniro yase Nabitta tudang-tudang sibawa Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq. De'to namalong ero, kurang lebih sama dengan Jabal Nur. Hadirin hadirat. Nah, wettunna na Nabitta ki laleng ro leang patue, garompa batue. Lah, engka ero sanro. Engka sanro podangi passappae. Karena di Mekah itu sudah gempar dilakukan sayembara. Engka kuro to sugi mette makkeda, "Nigi-nigi mulle tikkengi Muhammad, nigi-nigi mulle tikkengi la Muhammad, tuo togi ga na mate togi, pokokna 100 onta." 100 onta. De'gaga, iyaro nasengnge masengi-sengi temena, rara maneng. Nasengnge masengi-sengi temena, rara maneng lo sappai Nabitta. Engka nasanro mette, napodangi makkeda, "Nimmau iyaro?" Engka kutu yase. Onro tarenna parimmaunna ro sanro ero. Napale, engka ku riase. Laono sappai. Sisenna ero passappai menre tongenni, engkana lettu, ada yang tembus sampai ke atas itu. Nakkirita iyaro kita melewati Batu Cadas naik, akkasiagaki ro leko tupu, de wisseng makkeda sekitar lebih 2 jam. Padahal itu waktu to magala maneng ero jokka, arone maneng de makkunrai pacce. Tengnga benni, ko lettu ku riase. Lebih 2 jam, yallalengi nappaki lettu ku riase ro coppona. Ya, ko de usala 2,5 jam perjalanan, baru sampai ke atas itu. Nah, sesele, wettunna ro elo tama passappai koro. La pangulutta Abu Bakar As-Siddiq tenre-tenreni. Tenre-tenre. Iya tenre-tenre pangulutta Abu Bakar As-Siddiq makkeda, iya apa, naissenni makkeda, "Ai, macawe'ni, macawe'ni passappai." Nah, ala cuku'na iye, cuku'na ro nitata. Apa naita jeta ro caggue-gue. Ala maddengkenna ro labeki. Labeki. Tenre-tenre pangulutta Abu Bakar As-Siddiq. Makkeda Nabitta, "La tahzan, innallaha ma'ana. La tahzan, innallaha ma'ana." Aja mumitau, nasibawa muki Puang Allah Ta'ala. Yaro napau Nabitta. Yaro pangulutta Abu Bakar As-Siddiq namitau. Tania to alena nakkitaureng. Makkeda, "Ya Puang, iya ku mate ka mate naria. Tapi iya maladde wakkitaureng magani ku Nabitta mate. Ku Nabitta yuno iyaro nainappa yule lisu yasselekengngi 100 onta. Ai, magani sellengnge. Na de'pa napura jamanna Nabitta namate muto namagani. Iga namulle pada-pada Nabitta imonrinna." Iyaro napikkiriki pangulutta Abu Bakar As-Siddiq. Tapi makkeda Nabitta, "La tahzan, innallaha ma'ana." Aja mitau. Nasibawa muki Puang Allah Ta'ala. Sisenna ipodang ada makkuro pangulutta Abu Bakar As-Siddiq ki Nabitta makkeda, "Aja mumitau, sibawa muki Puang Allah Ta'ala." De'na nengka namitau imonrinna. Pajani mitau. Uppanna-uppanna urusan agamana mua Puang Allah Ta'ala o tedde mitauna. Bettuanna onro ladde'na nakkatenni ero. Makkeda, "La tahzan, innallaha ma'ana." Jangan engkau khawatir, jangan sampai engkau bersedih. Kita ini bersama dengan Yang Maha Kuasa. Nasibawaki Puang Allah Ta'ala. Napassangke wane ro napugala-galana. Nengke Puang Allah Ta'ala mioki sibawa. Aja namumitau. Mekkono. Hadirin hadirat. Dalam riwayat itu diceritakan, iya denre passappae, nakko macawe-cawe sikkoro sumpanna leang patue, garompa batu ero, goae, tappa naita siaro saranna garangkangnge. Makkedai, "De'gaga tau kue." Apa benneng engka tau tama kue, tentu de'gaga sara garangkang. Engka to naita ero, jangan-jangan burung merpati yang selalu mondar-mandir masuk di situ. Maka ero tanranna, engka manu-manu tama. Ku engka tau koro de'tu nattama manu-manu e. Pajaini, laono sappai ku laingnge. Jokka-jokka medde. Lamoni sicicca e. Toli moni cicca ero. Gangkanna ero gilissi, makkedai, "Iyatu ku toli moni cicca e, engka tu biasa lisu si paimeng. Lisu si paimeng. Ku macawe-cawe sero, engka siro luttu manu-manu." De'gaga. Engka itu manu-manu luttu. Lisu si. Nah, iyatu pe mabenna mette tu cicca itu. Itulah sehingga ada di dalam hadis sahih riwayat Muslim di dalam kitab Riyadhus Shalihin itu. Nalorengi Nabitta makkeda, "Kuruntukko cicca unoi, kuruntukko tokke unoi. Nigi-nigi tau muno cicca, muno tokke, cicemmi, cicemmi nabampa namate, siku appalannai. Narekko akkadui nabampa namate, siku appalannai, sosso'i. Ko akkatellui nabampa namate, siku si appalannai, sosso si." Jadi, iya namaloppo ladde appalanna tu ku cicemmi yunru namate. Seperti itu. Tapi saya sellekku, makkumetto rita sipa-sipa'na cicca e sibawa tokke ni. Nakko engka yonroi biasa massempajang, toli engka to tu tai cicca ko tu. Jaji masiji tu mega ladde tai cicca. Nengka masiji tapi makessini masiji ta makkukka. Iyaro mai masiji rottuna de'pa gaga se, de'pa gaga aga. Nah. Hadirin hadirat. Iyanatu wangngera biasa kollatta idi tu te. Wettuna de'pa gaga kerang kollatta. Kuccuki awe gana te cicca yawa. Makkumuro to rigana te cicca to majjenne muto. Nasaba uwe mega. Hadirin hadirat. Ya, saya selekku wenni Juma'i ro, wettu ero, pappabbajanna iyaro, tolingkani ero pakkampi bembe'na pangulutta Abu Bakar As-Siddiq malulisu penrekengi nanre Nabitta. Ya, patampenni Nabitta mabbenni. Jadi, wenninna Senin makkasara di medde, subuh Senin itu berangkat ke Madinah melewati jalan tikus. Jadi, iya di makkukkuangnge mangotoki siajjaki ro di, lima jaki mangoto pole Mekka lao ri Madinah. Iyaro Nabitta riolo jokkani, bukan juga jalan lurus, jalan tikus. Kenapa jalan tikus? Ah, ini keamanan terancam di jalan. Jadi, eppai sibawa ero Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq alena Nabitta dengan dua guide-nya. Iyanaro sisenna lettu wenni esso agero. Ya, esso Senin toi. Esso Senin toi nalettu Nabitta ku Kuba. Jadi, tanggal 1 Rabiul Awal, hari Senin, berangkat dari Mekah, terus tiba di Kuba itu tanggal 8. Apa ro essona nallalengi. Ro essona nappa lettu ku Kuba, de'pa ro Madinah, nappa Kuba. Jadi tanggal aruwa nalettu koro. Iyanaro lettu'na Nabitta ki Kuba, leppangi yolo koro mabbenni-benni, patampenni Nabitta koro Kuba mabbenni. Jadi iyana ku Kuba e, saya sellekku, ki bolana seddi sahabat ritellai Kalsum, kuniro Nabitta ro monro, ipapperuma kasi, patampenniwi, iyaro wenni Nabitta musawara siba sahaba'na, makkeda kega pada kupatettoki masiji baja. Tania Nabitta ro, de'pa gaga bolana, ipaddibolami, natappa masiji napikkiriki. Tania, iya poha umma'na kessinna-kessinna bolana na macari-cari masijina. Ku bolana wae de'gaga. Lala, sisenna masijina i macari-cari. Nabitta de'pa gaga bolana. De'pa gaga bolana, tappa masiji napikkiriki. Patettoki masiji baja. Ku baja insya Allah pada lono mappulu batu mupaddeppungi. Ijiji iyatu nainappa ipenre bangunanna masiji. La engka lalo sia kapere mengkalinga. Makkeda, engka coli-colingi. La Muhammad musawari silalona engka, tania topa kamponna. Elo mutoni ammebbu masiji. Ai, de'na wedding rita taiya. Iyana hellokka pameme maneng tauwe. Makkeda, iyaro la Muhammad baja kuelei, narencana elo mebbu masiji. Aja lalo mupalabai. Pada nokko mai. Iyaiko maneng pabbanuaiki Kuba, pada nokko mai baja. Ya, talokka garui Muhammad. Aja mappessangi, ya, aja mappessangi aro napaddupa rencanana. Jadi pekku ini sisenna ro pappa baja, pappa baja ro Nabitta kasi, natoro'ni saba'na, pada lao 50 batu. Tallai 50 batu naro, tappa turung mane ro pabbanuae ro. Turung mane ro pabbanuae, maseleng. Makkeda aga tu? Isuro Nabitta pappesau. Nainappa ero Nabitta irempe'ni batu pole riolo, pole monri, benre wali-wali. Tappa makkedai Nabitta, "Aja mewa, aja mewa. Pasalani ku narempekko batu, pasalai. Atoro meni, engka lawa-lawa pole olo, engka pole monri, engka pole benre wali-wali, nasaba nakeppuki, aja mewa, aja mewa. Pasalai ku narempekko." Makkuniro kasi sama, de gaga ewa. Tolini rempe, rempe, rempe batu, de gaga ewa-ewana. Toli napasalai paddempe. Gangkanna ro matu iyaro onra to maddempe ero mangingi. Makkeda aga guna-gunana yang nganui tau ko de' to naewa. Aga guna-gunana yang nganui tau ko de' to naewa. Ai, pappisaungngi tu, jama-jamang aga. To lisuna. La medde mani ro onra. De' to gaga suro medde nadde. Makkeda Nabitta, "Alhamdulillah. De' nambo musi ladde paddeppungeng batu naddeppungeng." De' namusi ladde paddeppungeng batu naddeppungeng. Iyatu batu maddeppungeng itu, jiji' ni iyatu. Inne patteru masijitta. Nah, iyaratu mancaji masiji makkukkuangnge. Iyaratu. Subhanallah, itani kadi. Iyaro sabbarakengngero. Nah, ya, senna settoro lolongeng gare, aga sen, deceng enreki ri bola. Lolongeng gare deceng, to simata sabbarae. Iyana, iyana, iyana. Ya Allah. Iyana, iyana tu mancaji masiji makkukkuangnge. La masjidun ussisa ala taqwa. Hadirin. Jadi, patangngesso mi ro Nabitta ro nebbu masijina natepu. Itu hebatna geddi. Tapi aja tabayangkangi pada-pada ya masijitta, de. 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 Tapi patangngesso mi tepu ni, mabbani massempajang. Narapi ero essona Juma, Nabitta maeloni patterui Allah, naloki Madinah. Jaji ero Nabitta ro, sellekku, esso Jumat pagi, tanggal 12 ero, 12 Rabiul Awal di, apa patampenni mabbenni na tanggal 2 nalettu esso Senin, esso Jumat, 4 hari kemudian jadi 12 Rabiul Awal. Leppanni kuro seddi kampong siritellae Bani Salim. Ya, Bani Salim. Kuniro sikira-kira tette-tette 10 elo itangngasso. Natakko turung ero suratul Jumu'ah. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Iyaro turung aya'e. Turunna ero aya'e, napahang lebba Nabitta makkeda nakkatte Puang Allah Ta'ala nasuroki Ahmad Juma'e. Nah, kuniro kampong ero bunge-bunge yakkeddeke Juma'e. Nah, jadi kuniro kampong ero bunge-bunge yakkeddeke. Jadi Jumat pertama dilakukan oleh Rasulullah itu bukan di Kuba, bukan di Madinah, tapi satu kampung yang namanya Bani Salim. Jadi poleki Madinah, engka tu jelloroki biasa makkeda engka tu Masjid Al-Jumu'ah. Kunitu riolo tu Nabitta bunge-bunge nakkeddekeng sempajang Juma'e. Ya, sisenna tama wettu loroe, maddeppungenni sahaba'e. Na menre'ni ro makkatobba Nabitta ri wettu purana massempajang. Jadi, massempajang yolo dua rakang, nainappa makkatobba. Pada lebbai bunna allepperengnge. Jadi iyaro bunge-bunge majjuma'na Nabitta makkoro modelena. Massempajang yolo dua rakang, purana ro menre'ni makkatobba. Nah, iyaro maccoe ero massempajang menurut riwayat lebbi 100 tau. Weh, na, nappai hatu patangngesso Nabitta ki Mekka, ki Madinah lebbini 100 tau. Tama. Sementara ki Mekka 13 taunna lebbi tommi 100. Na 13 tau, na patangngessomi kutue na lebbini 100 tau, taniga. La, ladde'na nawale. Ha, taniga di, ladde'na nawale. Makkuni biasa. Golimi monro-monro kampotta, makkumuki, makkumuki. Masih senang messu Muhammad. Biasa. Jadi, bah, itu satu di antara hikmah yang perlu kita petik. Saya selekko. Magero wettunna Nabitta makkatobba, purani sempajanna, katobbana mani. La, takkappo ero kontainer. Kontainer datang dari negeri Syam, membawa barang dagangan. Takkappo barangnge. Na iyaro Ara ero maega padangkang. Naissenna makkeda engkai barangnge pole, oh, makkamerungeng messu masiji. Monroi Nabitta ko ri ase ro makkatobba sikamedde-medde maneng tauwe. Jadi, makkedani Korang, "Wa tarakuka qaima." Eh Muhammad, nasisala-salaiko tu mennangnge. Monroni ko tettokko tu, lebbi 100 tau maccoe majjuma, naero monroi tudang mengkalinga katobba, 12. 12. Jaji siaga, satu di antara 10. Di asera messu, seddi mi tudang. Apa lebbi 110 meni dua. Kuniro kaitang, makkeda itu mbo matu kungka pengajian, au, de tu naulle tudang maneng tauwe. De tu naulle tudang maneng tauwe. Ku 100 ko siassempajangeng, ku pengajian ni matu tauwe, 10 menit tu dua tudang. Jadi sukkuruki makkukue nasaba mega-ega muki tadi. Mereka itu semua dipanggil oleh dunianya, dipanggil oleh pekerjaannya. Engkani jamanna, engkani tamunna, engkani keluargana, engkani waramparanna, ganna-ganna. Kome, engka manenni ero moli. Engkana ai, igettenni messu. Nah, tapi engka tu napitte Puang Allah Ta'ala, de'na maega, oh iyanatu. Atau mattugengkeng atinna itu. Makkuni denre, engka 12. De'na sala-sala onronna, mutakkappo barangnge de'na jampang. Iya tora kotobbana Nabitta nengkalinga. Sipaccappureng Nabitta. Nah, jadi engka makkutu. De'mi namaega makkutu. De'na maega tu. Tapi engka. Nah, iyana to makkero, mubosi katimammang, ai tette tu engka seppo ke masjid. Kungka pengajian, mu maga sibukna, ai tette hatu tudang. Ya, engka tanda Puang Allah Ta'ala makkutu. Cedde'mi, de'na maega. Hadirin hadirat, seselekku. Main engka kullari bicara ini. Nah, purana ro denre makkatoba Nabitta matterru ilokaki Madinah. Iyatu lettu'na Nabitta ki Madinah, nasaba iyaro denre tanggal 12 Rabiul Awal tu. Seselekku. Iya mutoro sena lettu kan macawe ni. Bani Salim lettu ke Madinah. Jadi, tellu tu tanggale, tellu tu tanggale situru, situru tanggale naulenna. Tiga peristiwa yang sangat bersejarah dalam Islam itu yang bertepatan tanggal dengan bulannya. Itu 12 Rabiul Awal. 12 Rabiul Awal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir. 12 Rabiul Awal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinah. 12 Rabiul Awal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipanggil oleh Yang Maha Kuasa. Jadi, bahkan iyaro ajajingenna sibawa amatengenna Nabitta situru tellu iyaro. Esso Aseneng, tanggal 12 uleng Rabiul Awal. Iyaro essona amatengenna Nabitta, iyatoro essona ajajingenna Nabitta. Jadi, hari wafatnya dan hari lahirnya itu persis sama harinya, tanggalnya, bulannya. Andai kata tahun bisa berulang, namu taunna mesai pada-pada to. Ya Allah. Ini kayak, hadirin. Nah, lalu terpilihlah kemudian nanti 12 Rabiul Awal ini menjadi, ya, titik tolak perhitungan tahun. Kenapa? Karena di sinilah dimulai. Kuni monro pekke sellengnge. Kuni monro pekke sellengnge. Ya, jadi kuniro Nabitta patettong, ya, tapparentang. Ya, jadi pemerintahan itu berdiri di Madinah. Jadi, alena Nabitta, ya, yassipekkeri mancaji datunna tauwe ki Madinah, alena na datu, alena presiden, alena Nabitta Prabowo mutteroki Madinah. Jadi, ya, di situ sistem perekonomian itu sudah dirumuskan, sistem pemerintahan itu sudah dibentuk. Kemudian perundang-undangan semua itu sudah ditetapkan. Ya, nappa iyaro batena Nabitta napasiame-amei orang Muhajirin dengan orang Muhajirin. Jadi, ada tiga strategi utama yang dilakukan oleh Rasulullah di dalam membangun peradaban di Madinah. Jadi, iyaro Nabitta napasireppung iyaro, beliau pemimpin agama sekaligus pemimpin negara. Ya, pemimpin agama sekaligus pemimpin negara. Alena to mapparenta, alena to to panrita. Ya, napasiempe'i. Ya, urusan pemerintah alena Nabitta, urusan agama alena to Nabitta. Jadi bagaimana dakwah ini tidak pesat berkembang? Nah, karena kekuatan itu terpusat, power itu terpusat pada satu orang. Jadi, bicaranna agama, iyanaro mancaji aturan. Iyanaro mancaji aturan. Weh, subhanallah. 10 mi taung Nabitta ki Madinah, luar biasa. Pekke tongeng selleng koro, tumbuh subur. Dan orang yadkhuluna, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kuni Madinah ya. Engkau melihat manusia itu pada berbondong-bondong masuk Islam. Nah, pertama, nebbui masigi e. ki Madinah. Iyanatu Masjid Nabawi. Yang kedua, ada namanya Sahifah. Nah, Sahifah itu Madinah Charter, Piagam Madinah. Ya, Rasulullah itu melakukan kerjasama, menjalin kerjasama hubungan baik dengan semua, ya, pemimpin-pemimpin kabilah yang ada di sekitar kota Madinah. Nah, mereka diajak untuk masuk Islam. Nah, kemudian yang ketiga itu ada namanya muakha. Napassulessureng Nabitta Muhajirin dengan Ansar. Muhajirin itu penduduk asli kota Mekah yang masuk Islam di Mekah, dengan Ansar penduduk asli kota Madinah yang sudah masuk Islam di Madinah. Napassulessureng Nabitta ero. Napappodorani Nabitta. Makkeda, "Iko ya sulessuremmu, ya iko ya sulessuremmu." Nakko iyaro to Madinah to sugi, nasapparengngi Muhajirin to peddi'e, napassulessureng makkeda, "Assulessurekko." Ya, gangkanna siame-ame iyaro, de'gaga sipekku-pekku, madeceng ha. Assipabbinru-binrukenna. Saya sebab malampe mupacurita ni, malampe ya. Jadi intinna iyahe sellekku he, intinna iyahe bacata e, makkeda, 1 Hijriah, aga senna? Tanggal 1, tahun pertama Hijriah itu bermula pada saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah tiba di Madinah. Nah, iyanaro Madinah, iyanaro Madinah asenna riolo Yasrib, nasellei Nabitta mancaji Madinah. Aga saba? Yasrib itu artinya tidak baik. Yasrib artinya celaan, cecceng, anu cecceng. Nah, sesuatu yang tidak disuka. Yasrib. Makkeda Nabitta, "Ai, maja senna tu kampong, sellewi mancaji Madinah." Kutoniro yala gurung. Makkeda narekko lettuki ri sedde kampong na masala-sala asenna tu kampong, sellei. Narekko engka tau masala-sala bettuanna asenna, sellei. Kenapa? Hakikatnya nama itu adalah doa. Ko masala-sala itu, masala-sala tu matu. Nah, itulah sehingga Madinah itu diganti menjadi Yasrib. Na makkukkuang idi kumahe mega mupa seddi kampong masala-sala bettuanna di. Asenna di. Apalagi ku Soppeng. Ku Soppeng mega sedding kampong ai, masala-sala sedding engkania bettuanna kampongna. Baru isellero. Ya Nabitta riolo naselle maneng asenna kampong makkero. Tau aga ku masala-sala asenna naselle to. Hadirin hadirat, nah, saya sellekku sikuni riolo rampengki. Masalah malampe-lampe ni cuccungki, awal mula sampai sahabat itu sepakat, ya, memilih hijrahnya Rasulullah sebagai awal perhitungan tahun baru Islam. Naritella'na Hijriah. Nasaba dakurna Nabitta nala pammulang. Nala pammulang bilang. Jadi makkukkuangnge 1447 taung ri munri purana mallekke dapurna Nabitta pole ri Mekkah lao ri Madinah. Wallahu a'lam. Kapakkutana. Macipi tega apa ni? Baba, baba. Tapan dulu. Ini tapan, pedangi lo, agak tertuju. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ditutup dengan doa oleh Ustaz, ya, alhamdulillah, nappai na sikap Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka anakta sudah menyelesaikan hafalan 30 juznya. Yang panggil oleh Gurutta, ada biasa Ananda Fadl. Jadi, ini kami beberapa hari yang lalu, oleh Gurutta,